السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الوصفه ديال واحد البسكويت ساهل خفيف ظريف، معروف عليه باسم سبريتز. بلا ما نطول عليكم غادي نخليكم مع الوصفه اللي نتمنى تعجبكم، وما تنسونيش الا عجبتكم بلايكاتكم بتعاليقكم. Voilà, aujourd'hui je voudrais partager avec vous une recette simple, facile à préparer, une recette de sorte de sablé, les spritz. J'espère que la recette va vous plaire. Si c'est le cas, n'oubliez pas de me laisser un like et un commentaire. Et sans plus tarder, je vous laisse avec la recette. باش نصاوبوا هاد لي سبريتس ديالنا غادي نحتاجوا فيهم 180 غرام ديال انا هنا خديت المارغرين، 180 غرام ديال المارغرين. غنحتاجوا 80 غرام ديال السكر ثقيل، غنحتاجوا 300 غرام ديال الدقيق العادي، انا ما كنستعملش دقيق الحلويات قليل. غنحتاجوا واحد البيضه تكون كبيره شويه، غنحتاجوا واحد الساشي ديال الفانيلا، وغادي نحتاجوا تقريبا هنا عندي 40 غرام، يعني قياس ديال واحد 4 معالق كبار ديال بودره اللوز، او الا كان عندكم بودره ديال النوازيت البندق او لا شي حاجه اخرى. اللوز او البندق كيجيو زوينين. Donc pour faire nos spritz aujourd'hui, on va avoir besoin de 180 grammes de margarine ramollie. بالنسبه للمارغرين خصها تكون بحراره المطبخ جد لينه. Donc de margarine très ramollie. On va avoir besoin de 80 g de sucre glace, 300 g de farine, un œuf, un sachet de vanille et 4 cuillères à soupe, l'équivalent de 40 g de poudre d'amande. Première des choses, je vais prendre un bol, je vais y mettre la margarine. غادي ناخذ واحد الاناء غندير فيه المارغرين اللي عندي، وغادي نحاول بحال غير بالسباتول نطلقها مزيان. Donc je vais essayer de la travailler un tout petit peu avec la spatule. Voilà. Voilà. Je vais ajouter le sucre glace, l'œuf et la vanille. Vous voyez comment elle est redevenue comme une crème. Je l'ai crémée. Voilà. غادي نضيف لها السكر ثقيل، غادي نضيف الفانيلا، donc le sucre glace, la vanille et l'œuf والبيضة. et je vais remélanger. غادي نعاود نخلط مزيان. دائما غير بالسباتول، بغيتو تستعملوا الطراب تقدروا تستعملوا. donc je vais utiliser moi que la spatule. Vous pouvez utiliser le fouet si vous voulez ou le faire voilà. Mais ça se mélange assez rapidement, pas vraiment besoin d'appareil. Donc je vais ajouter en fin de compte, je vais ajouter la farine et la poudre d'amande. غادي نضيف الدقيق وغادي نضيف بودرة اللوز وغادي نحرك الخليط ديالي. je vais mélanger. je vais commencer délicatement. Voilà. صافي ملي تخلطات لي تجمعات العجين. هانتوما كنحصلوا على واحد العجينه رطبه. En fait notre pâte elle est très moelleuse. Voilà, c'est pas une pâte dure. غادي نخليوها ترتاح تقريبا واحد الساعه حتى ساعتين في الثلاجه. donc on va laisser reposer notre pâte 1 heure à 2 heures au réfrigérateur. وإلا كان عندكم الجو بارد تقدروا تخدموها مباشره، ما تحتاجوش الثلاجه. et s'il fait assez frais ou assez froid chez vous, vous pouvez la travailler directement sans la laisser reposer au réfrigérateur. من مور ما دازت ساعتين تقريبا، alors après les 2 heures غادي ندير العجين ديالي واحد. تقدروا تستعملوا الماكينه اللي كنقولوا الماكينه ديال الحلوى، ولا غير بوشادو وصافي.
une poche. Vraiment, très. Donc après les 2 heures, je vais prendre ma pâte, je vais la mettre dans une poche à dos. Vous pouvez bien sûr utiliser la machine à gâteau à l'ancienne. Moi, je vais me contenter de la poche à dos. وتبداو تشكلوا كيف ما بغيتوا. Et on commence à confectionner en fait nos gâteaux. غادي نكمل التشكيل ديال السبريتز ديالي وغادي نديرهم يطيبوا في فران مسخن على 200 درجه لمده ديال واحد 10 دقائق تقريبا. Donc voilà, je vais terminer la confection de mes spritz. Ensuite, je vais les cuire dans un four préchauffé à 200 degrés pendant 10 minutes. اكيد بلا بوشادو غتجيكم شويه صعيبه ماشي بحال الماكينه. Donc avec la poche à dos, faut faire un petit effort de plus, pas comme à la machine. ملي يطيب لي البسكوي ديالي كندوب بشويه ديال الشكلاط اللي كان متوفر عندكم او على حسب الرغبه ديالكم. انا هنا خديت الشكلاط بالحليب كندوبو كندير فيه النصف اولا الثلث ديال البسكوي ديالي وتنزوقو على حساب شنو اللي متوفر عندكم، يا اما بطريفات ديال اللوز مهرمشين محمرين اولا بدوك الحلوى الملونه. Donc voilà, après les cuissons de mes spritz, vous pouvez les laisser nature, comme vous pouvez les décorer avec du chocolat et des petits bonbons ou des amandes concassées. Donc voilà, vous faites fondre le chocolat qui vous plaît ou que vous avez ou que vous voulez, soit blanc, noir ou au lait, comme moi ici. Vous imprégnez vos biscuits jusqu'au tiers et en fait vous les décorez après. Et nos biscuits sont prêts. وهو الحلوه ديالنا واجده دابا. هذه هي النتيجه الاخيره ديال الوصفه اليوم. نتمنى ان تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير. Voilà, c'est le résultat final de ma recette d'aujourd'hui. J'espère qu'elle vous a plu. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.